1 lipca 2025 roku, podczas gdy ciche obserwatorium w Dolinie Rio Hurtado w Chile mierzyło poranny chłód, niebo na chwilę się zmieniło. Atlas, czyli asteroid terrestrial. Impact Last. Alert System. System ostatniego ostrzegania przed uderzeniami planetoid. Wykonywał tego dnia rutynowe skanowania, aby chronić Ziemię przed możliwymi kolizjami. Jednak mała, słaba plamka światła, którą wykrył system teleskopowy, wkrótce miała całkowicie zmienić znaczenie słowa rutyna. Oprogramowanie śledziło ruch i obliczyło jego prędkość 60 km na sekundę. Była ona zbyt wysoka dla jakiegokolwiek mieszkańca Układu Słonecznego. Obserwatorzy byli zaskoczeni. Początkowe szacunki sugerowały, że może to być zwykła kometa. Ale drugi pomiar, wykonany kilka godzin później, zmienił wszystko. Obiekt ten był zbyt szybki, by zostać uwięzionym w polu grawitacyjnym Słońca. Jego orbita nie była eliptyczna, lecz hiperboliczna. Oznaczało to, że odleci tak, jak przyleciał. I dokładnie w tym momencie ożył jeden z najstarszych lęków ludzkości. A co, jeśli to nie jest kometa? W miarę rozprzestrzeniania się obserwacji, niektórzy naukowcy zdali sobie sprawę, że jej niezwykła orbita nie mogła być w pełni wyjaśniona naturalnymi prawami fizyki. W ciągu kilku dni Minor Planet Center oficjalnie zarejestrowało obiekt 3 Atlas, trzeci międzygwiezdny gość, który przybędzie do Układu Słonecznego z zewnątrz. Najpierw teleskop Pan-STARRS uchwycił Oumuamua. Następnie amator astronom znalazł Borysowa. Teraz nadeszła kolejna Atlasa, jednak tym razem odkrycie było rezultatem systematycznych poszukiwań, a nie przypadku. Dla naukowców był to pierwszy raz. Kolejny międzygwiezdny gość zbliżał się do Słońca, a my już go zauważyliśmy. Teleskopy na całym świecie zostały skierowane na ten sam punkt. Od Chile po Hawaje, od Arizony po Wyspy Kanaryjskie, dziesiątki obserwatoriów zaczęło go jednocześnie śledzić. Każda nowa dana pogłębiała tajemnicę jego orbita była odwrócona i nachylona. Zbliżał się do dysku Układu Słonecznego, niemal pod kątem prostym, jakby wykonywał manewr cofania. Jego prędkość rosła z 61 km do 68 km. I w tym czasie na jego powierzchni coś zaczęło się rozpuszczać. Na obrazach pojawiła się cienka koma, chmura gazu i pyłu. Świat nauki wstrzymał oddech, gdy teleskop Swift NASA wykrył, że obiekt emituje parę wodną, będąc jeszcze w odległości 3 jednostek astronomicznych od Słońca. Odparowanie wody na tak dużej odległości było fizycznie nieoczekiwane. Oznaczało to, że 3 Atlas był nie tylko międzygwiezdny, ale także niezwykle aktywny. Europejskie pojazdy kosmiczne na orbicie Marsa próbowały go sfotografować. Teleskop Hubble'a sfotografował, natomiast masę pyłu w kształcie łzy wokół jego jasnego jądra i dokładnie w tym momencie ożył jeden z najstarszych lęków ludzkości. A co, jeśli to nie jest kometa? W miarę rozprzestrzeniania się obserwacji, niektórzy naukowcy zdali sobie sprawę, że jego niezwykła orbita nie mogła być w pełni wyjaśniona naturalnymi prawami fizyki. Astrofizyk Avi Loeb z Uniwersytetu Harvarda i jego zespół, badając nadzwyczajną prędkość, nachylenie i skład chemiczny obiektu, wysunęli śmiałą hipotezę. To coś może mieć sztuczne pochodzenie. Może to być automatyczna sonda pozostawiona przez międzygwiezdną cywilizację. W artykule opublikowanym przez Loeba w 2025 roku sugerowano, że podczas zbliżania się do Słońca zaobserwowano niewielkie odchylenie w kierunku obiektu, a nierównowaga w stosunku dwutlenku węgla do wody mogła wyjaśnić ten efekt. Ta interpretacja ponownie wznieciła dyskusję o tym, czy obiekt jest naturalną kometą czy sztucznym tworem. Co więcej, struktura antywarkocza zarejestrowana przez teleskop Gemini South w Chile, według niektórych mogła być kontrolowanym wyrzutem gazu, a nie naturalnym zjawiskiem. Rozeszło się to po świecie z nagłówkami. Międzygwiezdny pojazd wielkości Manhattanu manewruje. Jednak to twierdzenie szybko podzieliło świat nauki. Naukowcy z NASA i Europejskiej Agencji Kosmicznej oświadczyli, że zachowanie obiektu jest w pełni zgodne z naturalną fizyką komet. Dane z Hubble'a i Jamesa Webba potwierdziły,
że obserwowane wyrzuty gazu były reakcją na ciepło słoneczne, a nie były ukierunkowane. Krótko mówiąc, tak, było to dziwne, ale naturalne podstawy naukowych kontrtez były jasne. Orbita hiperboliczna była zwykłą cechą obiektów międzygwiezdnych. Spektrum światła emitowanego z komy to pył na bazie węgla i para wodna, a nie metal ani sztuczny stop. Nie wykryto żadnego sygnału radiowego, śladu ciepła ani zakłóceń elektromagnetycznych. Scenariusz statku kosmicznego był fascynujący, ale brakowało dowodów. Ponadto był słaby logicznie. Gdyby taka sonda rzeczywiście podróżowała przez miliony lat w przestrzeni międzygwiezdnej, jej sztuczny materiał uległby erozji, zniszczeniu lub zostałby rozbity przez bombardowanie mikrometeorytami. Mimo to, dyskusja ta otworzyła nowe okno dla ludzkości. Ponieważ pytanie nadal miało sens. A co, jeśli to prawda? Obiekt ten stał się symbolem zarówno ciekawości, jak i możliwości. Jeśli pewnego dnia wokół innej gwiazdy zostanie zauważony obiekt wyrzucony z naszego Słońca, być może tamta cywilizacja zada to samo pytanie. Jednak to coś nie było statkiem. Jądro miało zaledwie kilka kilometrów średnicy. Skromny, ale jego podróż przez wszechświat była ogromna. Ponieważ oderwał się od innej gwiazdy miliardy lat temu, przed wejściem do Układu. Przed wejściem do Układu Słonecznego wędrował samotnie przez miliardy lat w przestrzeni galaktycznej, pokonując pustkę między gwiazdami jak ziarenko pyłu. Teraz, jesienią 2025 roku, ludzkość spoglądała w niebo, trzymając lustro obce własnemu istnieniu. Ten gość z niebios nie był tylko kulą lodu i pyłu. Był echem innego świata. Teleskop Atlas to automatyczny obserwator, który skanuje niebo jak cichy system alarmowy. System ten, nazwany Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System, jest najbardziej zaawansowanym mechanizmem wczesnego ostrzegania ludzkości. Chociaż jego nazwa kojarzy się z jednym teleskopem, Atlas jest w rzeczywistości siecią teleskopów rozsianych po całym świecie. Te stacje, skanujące niebo w dzień i w nocy, tworzą najbardziej kompleksowy kosmiczny system wczesnego ostrzegania ludzkości. Pierwsze 2 teleskopy zostały zainstalowane na Hawajach. Te bliźniacze optyczne oczy, umieszczone na szczytach gór Mauna Loa i Haleakala, skanują niebo pasmo po paśmie od 2017 roku. Następnie system się rozrósł. Do sieci dołączyły stacja Sutherland w Afryce Południowej i obserwatorium El Sauce w Dolinie Rio Hurtado w Chile. W ten sposób Atlas zaczął monitorować nie tylko północne niebo, ale całe niebo wokół planety. Każdej nocy te 4 teleskopy pracują jak uzupełniająca się symfonia. Gdy zapada zmrok, ogromne soczewki optyczne dzielą niebo na regiony. Oprogramowanie poszukuje nowej, nieoczekiwanej plamki światła wśród milionów gwiazd. Przesunięcie nawet 1 piksela jest sygnałem potencjalnego zagrożenia. System w ciągu kilku sekund wykrywa tę zmianę, oblicza jej orbitę i określa ryzyko potencjalnej kolizji. Jednak w 2025 roku Atlas uchwycił nie zagrożenie kolizją, lecz cud. W głębokich godzinach nocnych automatyczne oprogramowanie analizujące teleskopu wykryło słabe źródło światła. Ta mała plamka wyglądała nie inaczej niż tysiące innych. Ale po kilku klatkach coś przykuło uwagę. Prędkość ruchu. Plamka światła przemieszczała się ze niespodziewaną prędkością względem gwiazd tła. Naukowcy ponownie wprowadzili dane do systemu. Ponownie obliczyli prędkość, kierunek i parametry orbity. Wynik krzyczał jedną prawdę. Ten obiekt nie mógł należeć do Słońca. Żadne ciało niebieskie związane z Układem Słonecznym nie może mieć tak dużej prędkości. Obliczone wartości zbliżały się do 61 km, czyli ponad 2-krotnie więcej niż prędkość Ziemi wokół Słońca. To odróżniało go od wszystkich zidentyfikowanych komet. Początkowe reakcje były ostrożne. Może to był błąd obliczeniowy, a może odchylenie w kalibracji urządzenia obserwacyjnego. Ale następnej nocy inny teleskop potwierdził, że przechodził przez ten sam punkt z tą samą prędkością. Wątpliwość ustąpiła miejsca ekscytacji. To był gość spoza Układu Słonecznego.
Dane zostały przekazane do Minor Planet Center, a obiekt tymczasowo zarejestrowano pod kodem C2025-1. Następnie nadeszło oficjalne ogłoszenie. 3 Atlas, trzeci obiekt międzygwiezdny. Atlas przeszedł do historii. Obserwacyjna Atlas nie była sama. W tych samych dniach placówka Zwicki Transient Facility i obserwatorium Penn Stars zaczęły przeszukiwać swoje archiwalne zdjęcia. Na starym zdjęciu sprzed 14 dni zauważono tę samą plamkę. Plamkę światła umożliwiło to prześledzenie drogi 3 Atlas na niebie wstecz. W miarę jak naukowcy doprecyzowywali jego orbitę, obraz stawał się coraz bardziej uderzający. Obiekt wchodził w płaszczyznę Układu Słonecznego niemal pod kątem odwrotnym, prześlizgując się niemalże przez grawitację systemu. Nachylenie wynosiło blisko 175 stopni. Oznaczało to, że poruszał się niemal prostopadle do płaszczyzny, po której krążą wszystkie inne planety. To nie była przypadkowa orbita, lecz ślad międzygalaktycznej podróży. Wkrótce surowe dane zebrane przez Atlas trafiły do laboratoriów na całym świecie. Od Europejskiej Agencji Kosmicznej po NASA, od Japonii po Chile. Dziesiątki obserwatoriów zaczęło śledzić ten sam obiekt. Wstępne analizy wykazały, że jasność obiektu wynosiła około 18 magnitudo. Był zbyt słaby, by go zobaczyć gołym okiem, ale był wyraźnym celem teleskopowym. Każdej nocy jego jasność nieco rosła, przekształcając się w żywą komę w miarę zbliżania się do Słońca. Kiedy dane obserwacyjne się zjednoczyły, świat nauki po raz kolejny zrozumiał jedno. 3 Atlas to nie było zagrożenie, ale szansa. To odkrycie było triumfem zbiorowej ciekawości ludzkości. System Atlas, skanując miliardy punkcików światła zebranych z 4 stron Ziemi, zauważył, że jeden z nich jest obcy. Uchwycił wiadomość płynącą z głębi galaktyki, a ta wiadomość być może nie dotarła do żadnego ucha przez miliony lat. W kosmosie prędkość to nie tylko liczba, to tożsamość. Tożsamość 3 w Atlas była ukryta właśnie w tej prędkości. Tym, co odróżniało go od wszystkich innych komet, w momencie wejścia w bramy Układu Słonecznego, była jego niemal niekontrolowana wolność. Był na tyle energiczny, by uciec przed grawitacją Słońca i na tyle zdecydowany, by nie zostać uwięzionym w orbicie żadnej planety. Obliczona ekscentryczność orbity wynosiła 6,2. W astronomii oznacza to, że obiekt nie powróci. Ponieważ 3 w Atlas był podróżnikiem, który odwiedzał Słońce, ale do niego nie należał. Kierunek, z którego przybył, był bliski gwiazdozbiorowi Strzelca, z regionu starych gwiazd, wędrujących w grubym dysku Drogi Mlecznej. Oznacza to, że jego pochodzenie może sięgać wraku systemu, który narodził się miliardy lat przed Słońcem. Zbliżając się do Słońca, jego prędkość zaczęła rosnąć. Po pierwszym wykryciu wynosiła 61 km/s. W miarę zbliżania się do Słońca, prędkość ta osiągnęła 68 km/s, czyli 240 km. To prawie 200 razy więcej niż prędkość obrotu Ziemi. W ostatnim tygodniu października 2025 roku Atlas zbliżał się do swojego peryhelium, punktu najbliższego Słońcu. Peryhelium to najbliższa odległość, jaką ciało niebieskie osiąga na swojej orbicie wokół Słońca. W tym momencie obiekt osiąga najwyższą prędkość. Lód na jego powierzchni rozpuszcza się. Gazy wybuchają w kosmos, a na niebie po raz pierwszy pojawia się warkocz. 3. Atlas wciąż znajduje się w fazie zbliżania się do Słońca. Obserwacje NASA i ESA wskazują, że peryhelium nastąpi około 29:30 października, a następnie obiekt zacznie się oddalać bez powrotu. Zbliży się do Ziemi na maksymalnie 1,8 jednostki astronomicznej. Oznacza to brak ryzyka kolizji. Teleskop kosmiczny Jamesa Webba wykrył w komie obiektu 8 razy więcej dwutlenku węgla w stosunku do wody. To znak zupełnie innej sygnatury chemicznej, która ukształtowała się wokół innej gwiazdy. Teleskop Swift wciąż rejestruje sygnały hydroksylowe. Oznacza to, że zbliżając się do Słońca,
3 Atlas traci około 40 kg wody na sekundę. Polarymetryczne wykazują zupełnie inne rozproszenie światła w porównaniu do komet Układu Słonecznego. Po odkryciu teleskopy zaczęły działać jak symfonia. Spojrzenia skierowane na 3 Atlas z całego świata, obserwatoriów orbitalnych i pojazdów kosmicznych przekształciły się we wspólne bicie serca nauki. Tym razem ludzkość nie tylko patrzyła w niebo, ale szukała także odpowiedzi na pytania dotyczące własnej przeszłości i samotności we wszechświecie. Pierwsze analizy spektralne ukazały zaskakujący obraz. Teleskop Swift NASA wykrył gaz hydroksylowy wokół obiektu, mimo że znajdował się jeszcze 3 jednostki astronomiczne od Słońca. To był bezpośredni dowód na to, że cząsteczki wody się rozpadały. Normalnie parowanie wody w kometach zaczyna się znacznie bliżej Słońca, ale 3 Atlas obudził się nieoczekiwanie, daleko. Naukowcy zasugerowali, że zamarznięty lód w strukturze obiektu wyciekał przez mikroskopijne pęknięcia blisko powierzchni, co powodowało wczesną aktywację. Obliczenia były zdumiewające. Atlas stracił około 40 kg wody na sekundę. To, że międzygalaktyczny podróżnik wciąż oddychał po miliardach lat, było niemal cudem. Gdy włączył się teleskop kosmiczny Jamesa Webba, obserwacje pogłębiły się o kolejną warstwę. W pomiarach widma w średniej podczerwieni wykryto dużą ilość dwutlenku węgla. Ten stosunek był znacznie wyższy niż średnia dla komet Układu Słonecznego. Możliwe, że ukształtował się w zewnętrznych warstwach swojej gwiazdy lub w młodym systemie planetarnym. Gdzie mieszanka lodu i gazu była gęsta, teleskop Wult Europejskiego Obserwatorium Południowego wykrył natomiast gaz cyjanowy, CL i parę niklu. Podobnie jak w naszych kometach, to podobieństwo dowodziło, że obiekt międzygwiezdny składa się z tych samych podstawowych elementów, co oznacza, że chemia we wszechświecie mówi wspólnym językiem, jednak jego powierzchnia była pokryta mgłą świecącą z powodu aktywnego wyrzutu gazu. To wskazywało, że energia wewnątrz 3 Atlas wciąż była żywa, kiedy europejskie pojazdy kosmiczne na orbicie Marsa sfotografowały odległą sylwetkę obiektu. Świat nauki po raz kolejny był zafascynowany. Warkocz pyłu był słaby, ale wyraźny. Można było nawet dostrzec strukturę antywarkocza, rozciągającą się w kierunku Słońca. Ziarenko lodu z odległego systemu gwiezdnego na tle czerwonego Marsa. Oto jeden z najczystszych momentów nauki. Każda nowa obserwacja rodziła nowe pytanie. Dlaczego 3 Atlas aktywował się tak wcześnie? Jak zachował się ten lód? Jak obiekt poruszający się z taką prędkością pozostał nienaruszony przez miliardy lat? Analizy spektralne Swifta wykazały, że obiekt może mieć także wysoki stosunek tlenku węgla. To upodabniało go do 2 Borysowa. Jednak Borysow rozpadł się, zanim zbliżył się zbyt blisko Słońca. 3 Atlas natomiast wciąż pozostawał w jednym kawałku. To sugerowało, że jego struktura jest gęstsza i trwalsza. Naukowcy postrzegają go teraz bardziej jako międzygwiezdną kapsułę czasu niż kometę. Ponieważ to nie jest tylko lód, który oderwał się od innej gwiazdy. Może to być świadek narodzin planet wokół tamtej gwiazdy. Każda linia w widmie opowiada historię innego świata. Ten obiekt to chemiczne archiwum wszechświata. Ślad pozostały po oddechu gwiazdy. Miliardy lat temu 3 Atlas ponownie przypomniało być może najstarszym instynkcie nauki. Ponieważ bez względu na to, jak dużo wiemy, niebo wciąż szepcze nam to samo. Jeszcze nic się nie skończyło. Historia 3 Atlas to historia nie tylko podróży, ale i narodzin. Zrozumienie, kim jest i odkrycie jego pochodzenia oznacza zrozumienie przeszłości naszej własnej galaktyki. Obliczenia orbitalne wykazały, że obiekt miał prędkość hiperboliczną wynoszącą 58 km/s, zanim dotarł do Słońca. Oznacza to, że był już wolny, zanim wszedł w grawitację Słońca. Ta prędkość wyraźnie wskazywała, że jego miejscem narodzin był inny system gwiezdny,
Ale który? Naukowcy ruszyli w pogoń za tym pytaniem. Dane orbitalne uzyskane z obserwacji zostały przetworzone wstecz. Poprzez cofnięcie się o miliardy lat na mapie galaktyki obliczono możliwe punkty wyjścia. Wyniki sugerowały, że 3 Atlas najprawdopodobniej pochodzi z obszaru grubego dysku Drogi Mlecznej. Obszar ten to warstwa, w której żyją starsze gwiazdy, położona powyżej i poniżej głównego korpusu naszej galaktyki. Te gwiazdy narodziły się we wczesnym okresie wszechświata. Są to antyczne słońca, ubogie w metale, ale skrywające w sobie ciężkie pierwiastki. To oznacza, że 3 Atlas może mieć ponad 8 miliardów lat. Jest pozostałością świata, który istniał zanim narodziło się nasze Słońce. Innymi słowy, jest podróżnikiem starszym niż nasza planeta. Jednak to nie była jedyna hipoteza. Inne badanie, modelujące ruch obiektów w galaktyce, sugerowało, że mógł on pochodzić również z regionu młodszych gwiazd, zwanego cienkim dyskiem. Ten region to warstwa, gdzie narodziły się gwiazdy w średnim wieku, takie jak nasze Słońce. Oznacza to, że 3 Atlas mógł kształtować się wokół gwiazdy w podobnym wieku co nasza. Niezależnie od tego, która hipoteza jest prawidłowa, wynik się nie zmieniał. 3 Atlas powstał wokół gwiazdy i został wyrzucony w wyniku zdarzenia grawitacyjnego, które miało miejsce w systemie planetarnym tej gwiazdy. Być może jego orbita została zakłócona podczas przechodzenia w pobliżu olbrzymiej planety, a może został wyrzucony z systemu w wyniku kolizji. I od tego momentu rozpoczęło się wygnanie, które potrwało miliardy lat. Naukowcy uważają, że w galaktyce istnieją niezliczone ilości takich obiektów. Każdy system planetarny wyrzuca coś w trakcie swojej ewolucji. Asteroidy, kawałki lodu, planetoidy. Kiedy te fragmenty uwalniają się od grawitacji swojej macierzystej gwiazdy, wyruszają w niekończącą się podróż w przestrzeń międzygwiezdną. 3 Atlas był jednym z tej rzeszy. Tylko że on miał inne szczęście. Jego droga przecięła się z teleskopami małej niebieskiej planety, oddalonej o 13 miliardów kilometrów. Jego skład chemiczny opowiadał o środowisku, w którym się narodził lód wodny, tlenek węgla, dwutlenek węgla i cyjanowodór. Są to substancje tworzące się w niskich temperaturach. Oznaczało to, że 3 Atlas narodził się w odległych regionach swojej gwiazdy, w lodowym rezerwuarze przypominającym nasz obłok Oorta. Z czasem uległ efektowi procy, spowodowanemu przez jedną z olbrzymich planet tego systemu. Innymi słowy, silna grawitacja tej planety wyrzuciła 3 Atlas niczym z katapulty. To zdarzenie, które naukowcy nazywają grawitacyjną procą, polega na tym, że ciało niebieskie zyskuje przyspieszenie kosztem energii orbitalnej planety, gdy przelatuje obok niej. Podobnie jak głowa proca wyrzuca kamień, olbrzymia planeta może przyspieszyć lub zmienić kierunek małego obiektu, który przelatuje obok niej. Prawdopodobnie 3 Atlas został wyrzucony w ten sam sposób. Zyskał prędkość, przelatując w pobliżu olbrzymiej planety. Oderwał się od swojej orbity i uciekł z grawitacji swojej gwiazdy, padając w przestrzeń międzygwiezdną, powoli oddalając się od światła swojej macierzystej gwiazdy. Ochładzał się. Warstwy lodu na jego powierzchni zamarzły. Gazy w jego wnętrzu zostały uwięzione. Następnie rozpłynął się w nieskończonej ciemności galaktyki. Przez biliony kilometrów unosił się bez zderzenia z niczym. Przez miliony lat był oświetlany jedynie bladym światłem gwiazd. Podczas tej podróży wielokrotnie przelatywał w pobliżu gwiazd. Za każdym razem zyskiwał prędkość grawitacyjną i zmieniał kierunek, pokonując zakrzywione drogi galaktyki. Został wyrzucony z centrum Drogi Mlecznej na jej obrzeża. I w końcu, w 2025 roku, poddając się urokowi Słońca, przybył z krótką wizytą. Skrywa w sobie chemiczne proporcje z wczesnego okresu wszechświata. Każda cząsteczka wody mogła narodzić się z oddechu innej gwiazdy.
Dlatego naukowcy nazywają 3 Atlas galaktyczną skamieliną, ponieważ jest świadkiem czasu, który zastygł w przestrzeni międzygwiezdnej i być może najbardziej uderzające jest to, podczas gdy 3 Atlas przybywa do naszego systemu kawałek, który oderwał się od naszej gwiazdy, może właśnie przelatywać nad niebem innej cywilizacji. W ten sam sposób inna cywilizacja może obserwować tego cichego gościa, którego wysłaliśmy. Oznacza to, że to nie jest tylko kometa, ale pozdrowienie, które wszechświat wysłał własnym językiem. Fragment z innej gwiazdy, z innego czasu. Być może najstarsze słowo wszechświata. Podczas gdy zbierano dane naukowe, wydarzyło się coś jeszcze. Ludzie na całym świecie zaczęli zadawać to samo pytanie: co to jest? Czy to była prosta kometa, czy też samo nieznane? To samo zdanie rozbrzmiewało w mediach społecznościowych, kanałach informacyjnych i obserwatoriach. A co, jeśli to naprawdę pochodzi od innej cywilizacji? Teraz spójrzmy na 4 najczęściej omawiane z tych pytań. Co powiedzieli naukowcy? Co mówią nam prawdziwe dane? Oto najczęściej zadawane pytania dotyczące 3 Atlas. 1. Czy 3 Atlas może być rzeczywiście statkiem kosmicznym obcej cywilizacji? Jako teza, tak. Chociaż ta możliwość została podniesiona, brakuje dowodów naukowych na jej poparcie. Na przykład Avi Loeb i jego zespół zinterpretowali obserwacje, takie jak wysoka prędkość, kierunek i niezwykła sygnatura chemiczna obiektu, jako warte rozważenia w scenariuszu technologii kosmitów. Jednak przeciwne argumenty są silniejsze. Wielu astronomów uważa, że obiekt jest klasyczną kometą międzygwiezdną, a twierdzenia o jego sztucznym pochodzeniu nie zostały udowodnione. Dlatego jest to intrygująca hipoteza, ale obecnie nie jest to dominujący pogląd naukowy. 2. Dlaczego ten obiekt wygląda tak inaczej niż normalne komety? Tak. 3. Atlas wykazuje wiele cech różniących się od konwencjonalnych komet. Na przykład analiza wykonana przez teleskop kosmiczny Jamesa Webba wskazała, że stosunek dwutlenku węgla do wody w komie obiektu wynosi około 8:1. Ten stosunek jest znacznie wyższy niż typowe wartości dla znanych komet. Ponadto orbita obiektu jest hiperboliczna, co oznacza, że nie jest związany z Układem Słonecznym. Jest to cecha, która potwierdza, że pochodzi z zewnątrz. Powodem tych różnic może być to, że w systemie gwiezdnym, w którym powstał obiekt, panowały inne warunki. Na przykład wyższe promieniowanie, inne linie zamarzania itd. I dlatego jego skład chemiczny jest inny. Sugestywnie jest to naturalna, ale odmienna kometa. 3. Jeśli jest to obiekt sztuczny, jak byśmy go wykryli? Używa się kilku kryteriów, aby odpowiedzieć na to pytanie. Silne wskaźniki sztucznego obiektu to wykrycie sygnałów radiowych lub emisji elektromagnetycznych, nieoczekiwane manewry orbitalne lub ślady zmiany kierunku przy użyciu własnej mocy, skład materiału różniący się od normalnych obiektów kosmicznych, stopy, materiały konstrukcyjne itd. Obecnie nie znaleziono żadnych takich jednoznacznych sygnałów dla 3 Atlas. Na przykład eksperci nadal uważają, że gazy emitowane przez obiekt i zachowanie jego warkocza można wytłumaczyć naturalną fizyką. Dlatego możliwość sztucznego obiektu jest przedmiotem dyskusji, ale nie została jeszcze potwierdzona. 4. Czy istnieje niebezpieczeństwo? Czy istnieje ryzyko dla Ziemi lub ludzkości? Według danych naukowych 3 Atlas nie stanowi zagrożenia dla ludzkości. Dostępne dane wskazują, że jego najbliższe zbliżenie do Ziemi nastąpi w odległości około 1,8 jednostki astronomicznej, czyli około 1,8 razy większej niż odległość między Ziemią a Słońcem. Ponadto instytucje naukowe stwierdzają, że obiekt jest naturalnym gościem, a ryzyko kolizji jest bardzo niskie. Krótko mówiąc, tak, to intrygujący obiekt, ale nie ma ryzyka, że nam zaszkodzi. Historia komety międzygwiezdnej jest właściwie historią ludzkości, ponieważ 3 Atlas po raz kolejny przypomniał nam, jak rozległy jest wszechświat i jak kruche jest nasze istnienie. Teleskopy obserwowały go na niebie,
Ludzkość patrzyła na własną przeszłość, na te pierwsze kawałki lodu, które powstały wokół gwiazd miliardy lat temu, na te ziarenka pyłu, które zapoczątkowały chemię życia. W każdej obserwacji, w każdej linii widma było echo. My też kiedyś tacy byliśmy. 3 Atlas jest jak posłaniec, niosący wspólne przeznaczenie wszechświata. Zagnieździły się w świetle innej gwiazdy. Dlatego dał nam lekcję nie tylko naukową, ale i egzystencjalną, gdziekolwiek we wszechświecie. Szepta o tej samej chemii, tej samej możliwości życia. Gwiazdy świeci dziś na naszym niebie. Być może my również pewnego dnia zaświecimy na niebie innej gwiazdy. Ponieważ wszechświat niczego nie zatrzymuje dla siebie. Wszystko się obraca, wszystko jest dzielone. Przejście, dzielone. Przejście. 3 Atlas to punkt zwrotny płynący z głębi kosmosu. Ponieważ ta wizyta ogłosiła początek ery międzygwiezdnej dla ludzkości. Teraz jesteśmy już nie tylko gatunkiem obserwującym niebo, ale szukającym swojego śladu w pyle międzygwiezdnym. Ten trzeci obiekt międzygwiezdny, który wszedł do Układu Słonecznego, ukazał naukowcom nową prawdę. Galaktyka jest znacznie bardziej przepuszczalna, niż sądzono. Obiekty oderwane od innych systemów gwiezdnych cicho krążą wśród nas. Być może jeden z nich przelatuje w pobliżu Słońca co 10 lat, a może co roku, a my osiągnęliśmy próg technologii, który pozwala nam je zauważyć. Po Atlasie, Oumuamua i Borysowie. Oumuamua i Borysowie otworzył się nowy okres, który możemy nazwać erą międzygwiezdną. Ta era jest teraz częścią zbiorowej przyszłości ludzkości, ponieważ każdy z nich zadaje nam pytanie zarówno naukowe, jak i egzystencjalne. Czy my też pewnego dnia odejdziemy? Jeśli obiekty międzygwiezdne mogą tak często podróżować po wszechświecie, istnieje szansa, że my też możemy dotrzeć do innych systemów. Być może najpierw nasze pojazdy kosmiczne, a potem my. 3 Atlas jest cichym zwiastunem tej możliwości.